миңә һүрәт төшөргә ҡушҡайны лә ул. Комиксты уҡып онотҡанмын. Күҙҙе лә астырмаҫ инде хәҙер. Айзилә, мин киләм! Был ҡыҙыҡай минең эште үтәмәгән икән тағыла. Так. Нимә эшләтергә быны? Икенсе ярҙамсы эҙләргә микән? Бәй, кем бар? Кем бар унда? Эй, нимә эшләп ултыраһың унда? Ней, Сәмәкәй, журналым төшөп киткәйне. Шуны алырға тип төштөм дә. Ҡасып ултыраһыңмы? Юҡсы, кемдән? Минән инде ҡушҡан һүрәтте төшөрмәгәнһең бит. Һүрәт? Әйе, онотҡанмын, Сәмәкәй. Бынау комиксҡа үрәп, ваҡыттың үткәнен дә һиҙмәгәнмен. Сыҡ тиҙерәк, һине көтөп, күпме эленеп торорға тейешмен. Йә, күрһәт. Һүрәт тиклем, һүрәтте онотторорлоҡ. Ниндәй комикстар таптың? Бына Аҡбуҙат журналында бик ҡыҙыҡлы комикс сыҡҡан. Инде төштәр тип атала. Уҡайыҡмы, Сәмәкәй? Комикс ҡарап ултырырға ваҡыт юҡ. Ана, күпме эш көтә беҙҙе. Йәш рәссамдарҙан килгән һүрәттәрҙе ҡарап, баһаларға кәрәк. Тағы ла һүрәт серен өйрәтергә кәрәк. Семәр бөткәнсе һүрәт ҡарамайбыҙ ҙа инде. Комикс тураһында ла һөйләшәйек. Эй, туҡта. Уйларға ваҡыт бир. Комикстар эшләүсе бер таныш рәссамым да юҡ та ул минең. Тылсымыңды эшкә ҡушһаң, һә тигәнсе табырһың. Сашаны ҡаралы, берәү балыҡ ҡармаҡларға килгән имеш, ә үҙе һүрәттән айырыла алмай. Ул гел шулай балыҡ тотам тип килә лә һүрәт төшөрөп тик ултыра. Әйҙә барып киләйек, нимә төшөрә икән? Әйҙә. Минең ҡармаҡҡа берәй нимә эләкмәнеме? Әлләсе, ҡараманыҡ. Һин бит балыҡсы. Һүрәт төшөрә башланымда балыҡ ҡайғыһы китте шул. Нимә төшөрәһең ул? Ҡайҙа күрһәт әле? Бына мин комикс төшөрәм, матурмы? Матур? Комикс? Ә ниндәй әкиәткә һуң? Ҡарт менән дөйөү әкиәтенә. Саша, ҡаралы, һинең һуртыңда Сәмәкәйме әллә? Ҡайҙа? Ысынлап та Сәмәкәй йөрөй бит. Сәмәкәй, төш бында. Был комикста һин артыҡ бит. Бәй, кемде күрәм? Семәрҙең еңеүсеһе Саша Щуплов. Шәп булды. Әлдә асраның. Анау дейеү ҡотталды бит әй. Ҡайҙа ҡасырға икән тип тора инем. Так. Был иллюстрацияны һин төшөрҙөңмө? Саҡ ҡына яңылышаң, Сәмәкәй. Был комикс бит. Нимә булған быларға? Айсиләнең дә комикс тип иҫе китә. Һинең дә, быларының да. Тимәк, бөгөн Семәрҙә комикс тураһында һөйләшәбеҙ инде, Сәмәкәй. Йә. Күндерҙегеҙ. Тик башта әйтегеҙ. Нимә ул? Комикс. Комикс иллюстрацияға оҡшаш һүрәт ул. Иллюстрацияның яңы төрө. Комикста, иллюстрацияла, китап графикаһына ҡарай, Сәмәкәй. Афарин, Саша. Белмәгән нәмәң юҡ икән. Семәрҙең еңеүсеһе тип белеп һайлағанмын һине. Сашаның белмәгән нимәһе юҡ ул. Беҙҙең иң шәп рәссам бит ул. Ҡуй әле, ул хәтле ныҡ маҡтамағыҙ. Йә, белемеңде күрһәт. Комикс тураһында һөйлә. Әлиә, беҙ ҡармаҡтарҙы оноттоҡ бит. Ысынлап та, балыҡ тапманым икән. Әйҙә ҡарап киләйек. Хуш, Сәмәкәй. Хуш. Ә һин һөйләп ебәр. Ниндәй комикс төшөрҙөң? Ҡарт менән дөйөү әкиәтенә. Туҡтағыҙ. Мин дә комикстар ҡарарға яратам. Сәләм, Азилә. Сәләм. Бәй, килеп тә еттеңме ни? Ҡотолдом тип уйлағайныңмы әллә? Бәхетең бар, Айзилә. Бына һинең һорауың буйынса комикс оҫтаһы таптым.
был әкиәтте беләм мин. Белгәс укыһың. Әйҙә мин дейеү булып уҡыйым, ә һин ҡарттың һүҙҙәрен. Әйҙә. Борон заманда булған ти үтә ярлы бер ҡарт. Таяғын таянып, әкрен генә тирә-яғын ҡарап йөрөр булған. Бер тапҡыр быға бер дейеү тап булған. Мин һине ашайым, тигән. Кем-кемде ашар бит әле? Бына ятҡан ташты усыңда һытып, һары һыуын сығарһаң, һин мине ашарһың. Мин сығарһам, мин һине ашармын. Дейеү быға риза булған. Дейеү таштың һары һыуын сығара алмаған. Мин һине ашайым. Зинһар, мине ашай күрмә, мин һиңә алтын бирермен. Алтын бирһәң, ҡотолорһоң шул. Дейеү ҡартты өйөнә алып ҡайтып киткән. Бына төн дә етте, ят йоҡлап тор, иртәнсәк ҡайтырһың. Ҡурҡаһыңмы әллә? Юҡ, мин ҡурҡмайым. Өйҙә йоҡлап өйрәнмәгәнмен. Бында берсә лә барҙыр. Мин сарҙаҡҡа менеп йоҡлайым. Ҡарт йоҡларға киткәс, ике дейеү һөйләшә. Мин уны бер сабыуҙа үлтерәм дә ҡуям. Ике сабып тормайым. Мин ҡурҡмайым. Ҡуйсәле, ниндәй кеше икәнен дә белмәйһең, изге кеше булыуы бар. Үҙеңә насар булып ҡуймаһын. Ҡарт йоҡламайынса, үҙенең урынына бер түмәр һалып ҡуйҙы. Бер аҙҙан дейеү килде. Бигерәк ҡарт икән шул, саңы ғына борҡоп тора шул. Бер аҙ ваҡыт үткәс, ҡарт сарҙаҡтан төшөп, тәҙрә шаҡыған. Эй, тороғоҙ! Ай-вай, оҙаҡ йоҡлайһығыҙ икән. Асығыҙ ишекте. Тышта былай ҙа һалҡын бит. Ҡарт дейеүгә алтын тейәткән дә өйөнә алып киткән. Эй, ҡарт, өйөңә ҡасан барып етәбеҙ? Бынау алтын шул тиклем ауыр. Оҙаҡлама барып етәбеҙ. Былар ҡарттың өйөнә килеп еткәндәр. Эй, ҡарт, арытты, беҙ нимә ит ашайбыҙ? Әйт тиҙерәк. Беренсегә дейеүҙең аяғы, икенсегә кәүҙәһе, ә өсөнсөгә етмәһә, һинең башыңды ашарбыҙ. Дейеү быны ишеткәс тә, өйҙөң аҫтын күтәреп, ҡасып китә. Миңә аҡсаны? Бына шулай, ҡарт менән дейеү әкиәтен уҡығандан һуң, бына ошондай комикс тыуҙы инде. Аңлашылды. Комикстар эшләү үҙе бер сәғәт икән ул. Комикстарҙы мин күберәк әкиәттәргә эшләйем. Комикстарҙы тағы йәнһүрәткә, әҫәрҙәргә эшләргә була. Һинең турала ла комиксты эшләргә була. Минең турала комикс? Эй, булмаҫ. Ул комиксты Семәкәйҙең мажаралары тип атарға була. Тиҙерәк. Ниндәй мажара уйлап таптың миңә? Ҡарт менән дейеү әкиәтен мин төҫлө ҡәләм һәм ручка менән эшләнем. Әйҙә, Сәмәкәй, һинең мажараларыңды акварель менән эшләйек. Әйҙә. Иң башта Сәмәкәйҙең мажаралары тип яҙып ҡуяйыҡ. Семәр студияһында Сәмәкәй. Эйе шул, мин ҡул болғап торам. Быныһы ниндәй болот тағы? Ямғыр аҫтында ҡаламмы ни? Юҡ, Сәмәкәй, был болот түгел. Комикс геройҙарының үҙҙәрен яҙып ҡуябыҙ бында. Дөп-дөрөҫ, мин шулай дип тапшырыуҙы рашлайым. Йәш рәссамдарға Сәмәкәйҙән сәләм! Так, артабан нимә була? Бөгөн мин үҙем һүрәтте төшөрәм. Ярҙамға ҡәләмде саҡырҙым. Ҡәләм зәңгәр булһын. Минең иң яратҡан төп зәңгәр. Янына ҡәләмде төшөрәбеҙ. Ҡәләм әйтә, саҡырҙыңмы? Ҡалай ҡыҙыҡ икән! Ҡәләмдең дә, минең дә һәр бер әйткән һүҙемде анау болот эсенә яҙаһыңмы? Әйе, комикста хәл ваҡиғалар бер-бер артлы күрһәтелеп килә. Ҡәләм һүрәт төшөрә. Сәмәкәй әйтә уға, миңә матур өй төшөр, ти. Бына янына һүрәтен төшөрөп ҡуябыҙ. Сәмәкәй әйтә, һүрәт миңә оҡшаны. Миңә оҡшай, матур ғына комикс килеп сыҡмаҡсы. Ибет Айзелә. Шул саҡ эргәләренә килеп сыҡты ти юйғыс. Бына юйғысты ла төшөрәйек. Һүрәт тә янында торһон. Беҙҙең юйғыс шул тиклем уҫал. Бына уҫал икәнен күрһәтәйек. Уй, ҡалай ҡурҡыныс юйма. Юйғыс янына һүҙҙәрен дә яҙып ҡуяйыҡ. Был һүрәт миңә оҡшамай. Юйып ташлайым хәҙер.
Сәмәкәйҙең һәм ҡәләмдең ҡурҡыштарынан баштары ғына күренеп тора. Менә уларын да төшөрәйек. Юйғыс китте туҙынып, бөтә һүрәтте юйып. Бына һүрәтебеҙ ҙә юйылды, таҙа ҡағыҙ ғына ҡалды. Бына уҫал юйғыс тора. Ҡәләм тора ҡайғырып, әрәм итте һүрәтте тип. Юйғыс һеҙҙе лә юям тип, ҡыуа төштө уларҙы. Ҡалай ҡурҡыныс! Юйма! Юҡ, ундай комикс кәрәкмәй миңә, кәрәкмәй! Сәмәкәй ҙә, ҡәләм дә унан. Эй, бит Дуҫтар, бәлки һеҙ комикстың аҙағын төшөрөп ебәрерһегеҙ. Ай, шәп фекер! Сәндәргә бәйге иғлан итәм. Комикстың дауамын эшләп, сезгә ебәрегеҙ. Комикстың аҙағы нисек бөтәсәген мин беләм дә ул. Әйтеп ҡуйма. Яҙынығыҙ иң шәп, иң ҡыҙыҡлы комикс хужаһын бүләк көтә. Мин дә комикстың аҙағын һеҙгә күрһәтермен. Тик Сашаның комикстары Ирәк тә һинең туралығы. Көл өйҙә. Һинең арҡала комикс геройына әйләндем бына. Миңә оҡшаны. Аҡланды хәтерләтә был һүрәт. Йәш рәссам Гөлгенә Ямалиева матур сағын һүрәтләгән. Гөлгенә күҙәләктәрҙең әллә күпме төрөн һүрәткә һалған ул. Ҡыҙлы ла, һарыһы ла, сыбары ла бар бында. Минең күргәнемде хәтерләтеп торасаҡ был һүрәт. Был һүрәт. Акварель һүрәт. Күгәрсендән 12 йәшлек Әлиә Ишемғолованың рәсеме. Әлиә йәйгә генә хас төҫтәр ҡулланған ҡыҙыҡай. Йәшел төҫтөң төрлө сағылышын табып, матур ғына пейзаж. Тик йәш рәссам балыҡсыны эшләгәндә ҡара төҫтө ҡулланмаҫҡа кәрәк ине. Был алым һүрәтте бер яҡҡа ауыш итеп күрһәтә. Әҙерәк композицияны буда. Был хатаны ҡабатламаҫ тип уйлайым. Көҙгө фантазия, шулаймы Сәмәкәй? Үәтәй, ҡайҙан белдең? Халҡын гаммыла эшләнгән был һүрәт Садыҡованың рәсеме. Альбинаға 8 йәш. Гуаштың ҡатлап эшләү мөмкинселеген ҡулланып төшөрөлгән. Һүрәттең тәүге ҡатын еүеш техникалараҡ асығыраҡ төҫтәр менән композиция тыуҙырған. Белорет егете Вилдан Хасанов әкиәт һарайын һүрәткә һалған минеңсә. 8 йәш. Һүрәт шын тапҡан егет. Гуаш өҫтөнән фломастер менән йөрөтөп сыҡҡас, һүрәт тағы ла матурыраҡ булып киткән. Ҡара әле ҡалай сағы һүрәт. Әлләләләләлә! Ҡалай сағыл композиция. Сивай Мөхәмәтованың рәсеме. Төҫтәр менән эш итә белә йәш рәссам. Ана бит, йәшел менән ҡуйы һары төҫтәр рәсемдә бер-береһен тулыландырып киләләр. Эшләнгән һүрәт миңә бик ныҡ оҡшаны. Һүрәт ян-яҡтан төҙөп, ҡағыҙ битенә дөрөҫ урынлаштырылған. Әкиәткә иллюстрация. Мөхәмәтовтың эше. Йәш рәссам һүрәткә үрәп, йәшен дә, ҡайҙа туған